IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos iti panagyaman ti pamilya Ablan kadagiti nagipagpaset ti Job Fair 2026 sa Kalpasan iti nabalaygi apan nakaisayang katna. Basar ti report ket kinabinulig ti pamilya Ablan ti Peso Laoag kang runaan na iti opisina ni Mayor James Brian Alcid para iti daytoy nga aktibidad. Iti datos ti Peso Laoag ket 508 dagiti registrants, 405 dagiti qualified applicants, 21 dagiti dandanin hire ken 41 dagiti hats wenno hired on the spot. Nagyaman dapay kadagiti coming ti DOLE ken DSWD para iti social ken employment protection services nga injayada iti naangay a job fair. Gapo iti daytoy ket dakkel ti sirmata ti Peso Laoag ang maikan ti trabaho dagiti naruway nga Ilocano kang runaan na kadagiti lawagenyo para iti nabimpintas ken nalawlawag ang masakbayanda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.